Дык што, наплыў расіян у Беларусь — гэта добра? Чаму? Ну, я бы сказаў так, тут добра, не добра, ведаеце, это не да мяне пытанне, але я бы сказаў так, што нават наплыў, нават вялікая колькасць, прыезд вялікай колькасці расейцаў у Беларусь, яна як бы не вельмі мяняе Беларусь, хутчэй беларусы мяняюць расейцаў. І ключавы паказнік гэтага — гэта міжэтнічныя шлюбы. Эта статыстыка, якой я апераваў, паказвае, что, ну, это, праўда, дадзеная мінулага стагоддзя, ну, ёсць падставы меркаваць, што яны не вельмі змяніліся і ў гэтым стагоддзе, тое, што у расейцаў, якія жывуць Беларусі, 80% шлюбаў, якіх яны состоят, где ці один чалавек, ці два, 80% это шлюбы з нерасейцамі, то есть толькі там 15, 10, 20% сярод расейцаў шлюбаў это расейцы, расейка, а большая частка этих шлюбаў это з іншымі. Ну а з кім з іншымі? Ну, ясна, з кем: з беларусы. І гэта значыць, што расейцы вельмі лёгка, вельмі арганічна асімілююцца з беларускай большасцю, з тытульнай большасцю, і таму уже іх дзеці ўжо часткова расейцы, часткова беларусы. Вось, і это працягваецца гадамі, гэта працягваецца дзесяцігоддзямі, і ў выніку это прыводзіць к такому, на першы погляд, парадаксальнаму выніку, что с 89 -го году по 2019 год, апошні савецкі перапіс і апошні беларускі, за 30 гадоў зменшылася лічба людзей, якія абвяшчалі себя ў перапісе расейцамі, амаль на палову, с 1 300 000 до 600 тысяч. Причем цікава, что все насельніцтва Беларусі зменшылася где-то прыкладна на мільён, с 10 миллионов до 9, ну так, прыклад. А расейцаў 600 тысяч, палова. Куды дзеліся? Хто іх выганяў там? Ну, не, ну, всякое бывает, і ў розных краінах постсавецкай прасторы по-рознаму было, і былі краіны, дзе былі масавыя исходы. Ну, з Беларусі не было масавых. Куды дзелись 600 тысяч? А вот туды дзелись. Туды дзелись за кошт таго, што вельмі шмат было міжэтнічных шлюбаў, людей, которые, ну, як бы я и расеец, я и белорус, вот одна бабуля у меня русская, другая белоруска, кто я? А Беларусь незалежная держава стала с 91 годзе. І калі в СССР было, ну, я ж вот русский, я, ну, русский ж галоўнае в СССР, вот я тоже русский. А у Беларуси уже многим пришло в голову, что стало приходить, ну так я ж ты белорус, тут вокруг белорусы, краіна Беларусь. Ну кто это? И 600 тысяч просто зникла. Вот как это працует. І таму нават калі уявіць сабе, што прыедзе там, я не ведаю, 100 тысяч, хотя пакуль ніякіх сотен тысяч і блізка няма. Вот. Но будет працаваць эта машина ассимиляции, которая будет, так сказать, ну вот, як бы вышла замуж, оженилась, а дети уже фактычна беларусы. Они прымаюць все, они прымаюць, и вот, ведаеце, это такая проблема, часам это у Беларуси абмяркоўваюцца. Белоруссия. Белоруссия сказал, Белоруссия, вот расейцы говорят Белоруссия. Правда говорят, пераважна гавораць. Прычым па сутнасці незалежна ад поглядаў. Але пытанне, ці многія расейцы, которые приехали ў Беларусь, жывуць, скажем, год, жывуць стала, ці многія працягваюць называць Беларусія? Не многие. Не многие. Потому что они глядят вакол, ну, слухайте, все вакол кажуць Беларусь там. І лукашэнкаўцы, і змагары, і маладыя, і старыя. Байпрасвет выпусціў два тамы кнігі «Патаемная спадчына». Гэта казкі пра беларускіх жанчын, без якіх нашу гісторыю проста немагчыма уявіць. 12 гісторый там: Софья Гальшанская, Эмилия Плятер, цётка Гениуш Ларыса, Мария Колесникова там есть таксама, Алена Аладова, іншыя. А ведаеш, хто напісаў казачку пра Алену Аладаву? Ведаеш? Ведаю. Ведаеш, ведаеш? Я ведаю. Марынчка ваш напісала, вось. Таму не проста рэкламная інтэграцыя, амаль сямейная рэкамендацыя вам. Это гісторыя про тое, як перадаваць дзецям беларускую мову, гісторыю не праз нудны падручнік, а праз казку, праз прыгожыя ілюстрацыі. Я таксама пагартаў тут моцныя гераіні, гэта ж таксама вельмі істотна. Вось набыць гэтыя цудоўныя кніжкі можна на Кірмаш, kirma.sh. Спасылачку даем у апісанні, каментах. Ёсць першы том, ёсць другі том, можна купіць амаль два разы, два тамы разам. Вось, а па прамакодзе YouTube бай будзе зніжка 5 адсоткаў, 5% до конца мая на увесь заказ. Ці яны асімілююцца на самой справе? Таму што, ну, шмат хто з гэтых расейцаў прадолжваюць суперажываюць Расеі у вось вайне, у агрэсіі Расіі супраць Украіны. Ці гэта яны ў апытанках, не знаю, не ведаю, за выбар паміж Расіяй ці Еўропай выбіраюць Расею? Усход. Ну, то бок яны, можа, ну, так мімікрыруюць больш, То бок, чым асімілююцца. Звонку яны сталі беларусамі, асімілююцца, але вось гэтае нутро Імперскае. Прабачце. Ну, ведаеце, я вам адкажу статыстычна. Па-першае, давайте не будем забывать, что і сярод беларусаў ёсць вельмі много розных людзей. І сярод беларусаў шмат людзей кажуць: «Россия матушка, отечество от Бреста до Курил, правильно там бандеровцев бьют». Таких мало. Я думаю, что большасць тых, хто в Беларусі так гаворыць, это беларусы. Это беларусы, потому что расейцаў просто столькі нема. Нават калі б они все так думали, но это их всего 8 асоб. Это з аднаго боку, а з другого боку, як бы можна прызнаць, что да, напэўна, сярод расейцаў доля тых, хто так гаворыць, большая. Хотя, дарэчы, таксама не факт. Цікавыя былі вот, ну, правда, вельмі даўнія, яшчэ да вайны, былі даўнія пытанні, калі там было пытанне пра этнічнасць, пра нацыянальнасць, і задаваліся палітычныя пытанні. Там адрозненні істотныя былі толькі па пытанні, якая павінна быць дзяржаўная мова. А по Лукашенку, нават Еўропа, Россия, прыкладна такой же падзел сярод расейцаў Беларусі, як і сярод беларусаў. Хотя я допускаю, что ў рэальнасці нейкая перавага на бок России ёсць, але я не думаю, что она кардынальная. Я думаю, что она, ну, я кажу, доля тых, хто падтрымлівае Россию, сярод расейцаў Беларусі большая, чым сярод беларусаў, но не кардынальна большая. Это як бы, я не думаю, что это такі важный паказнік. А яшчэ один момант, тое, пра што я вам сказаў, Константин, вы кажаце, что они там, значит, это самое, волки в овечьей шкуры, а Но. Дети. А дети? У них идут дети, которые от белорусов, от белорусок, и у детей, нават калі бацькі такие, так сказать, за Россию матушку. Ну, а детям же какая матушка? Тут бабуля белоруска, все вокруг белорусы. Что, какая она нам матушка? Вот. И тому, як бы я кажу, вот этот вот механизм этнічнай асіміляцыі, он працуе, і як бы і магчыма, ведаеце, для некаторых расейцаў, я не кажу, что для ўсіх, потому что я признаю, что частка и тых, кто едет в Беларусь, они такие, что за Россию матушку, и нават, что так это же, это просто некая гістарычная недарэчнасць. Ну, это русская земля. Мы в Россию едем. Такие есть. А ёсць, магчыма, і людзі, якія, ну, может быть, такія больш тонка адчуваючыя. Это, дарэчы, та тэмы, на якую вы да нашай гутаркі абмяркоўвалі, я её паслухаў, Марина. А для многіх расейцаў, якія едуць Беларусь, жыццё ў Беларусі — это алібі ад рускай віны. Таму что Сабе. Большасць беларусаў, і это апытанне показывают, некалькі гадоў таму было пытанне, прычым это там было апытанне ў двух краінах аднолькавае, в Украіне і в Беларусі. Пытанне: ці удзельнічае Беларусь в вайне? Украінцы 80%: да, удзельнічае. Беларусь 30%, а 66: а мы при чём? А мы ни при чем. И ты приезжаешь в Беларусь из России, и ты бачыш, а это краіна, якая ни при чем. Так и я ни при чем, когда тут буду жить. И я буду ни при чем. Мне алиби дают. Ну, я не думаю, что для многих людей это важно, хотя для кого-то, может быть, ну, той, кто вот тонко, скажем, адчувае настрой беларусаў, ну, вот такая реальность. И это, дарэчы, да вашага пытання, Марина, ну, калі прымусіць, калі будзе капітуляцыя, а России, Беларуси, а калі не? Но нават в этом выпадку вот установки людей падчас войны вот такие. А чаго вы бачыце больш усё ж такі вось зараз ад наплыву расейцаў? У нас есть факты. У нас даражэе недвижка. У нас перакладаюць і увогуле там здымаюць шыльдачкі з назвамі вуліц, станцыі метро і так далей на беларускай мове. Так? За это вось воюе та самая Бондарова. Глядзіш, і, як то кажуць, і другая мова не будзе патрэбна ўжо праз колькі гадоў. Ўсё ж такі у наплыве расейцаў зараз на Беларусь, але з іншага боку грошыкі вязуць. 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 Чаго больш: плюсаў, мінусаў, станоўчых момантаў ці адмоўных? Ну, я бы сказаў, что як бы тут, напэўна, цяжка гэтыя моманты ўзважыць, але я бы сказаў, такая рэальнасць. А наколькі вот этих двух, якія вы сказалі, тэндэнцыяў, ну, мне складана уявіць сабе, что, я кажу, некалькі тысячаў расейцаў ўжо могуць так рынок падняць. Я не думаю. Я думаю, что ёсць вельмі шмат фактараў, якія ўплываюць на гэта. А што тычыцца шыльдачак, ну, так это зусім не абавязкова тыя расейцы, якія прыязджаюць вот зараз. Я упэўнены, что, ну, я не вывучаў дакладная біяграфію, но мне здаецца, Бондарева нарадзілася ў Беларусі ці вельмі даўно ў Беларусь приехала. Она не учора приехала, она как бы вбудавана в эту систему. Вот. И тое, что вот, напрыклад, былыя журналісты БТ распавядалі, якія там як бы в БТ барацьба фракцый, так сказать, про рускай, про беларускай. Ну, так я так разумею, что прадстаўнікі прарускай фракцыі — это люди у большасці народжаныя Беларусі, вучыліся ў Беларусі, беларусы шчырыя, ну, по крыві. Так что казаць, что это вот як бы, так сказать, прыдумляюць расейцы, ну, рэшце рэшт, Лукашенко, ну, он как бы хто? Ну, нарадзіўся в беларускай вёсцы, пражыў все жыццё в Беларусі. Тое, что он беларус, ну, паслухайце его мову, его акцент, как он гаворыць по-беларуску. То есть как он гаворыць по-руску, ну, все вот все Ну, так. беларускай фанетыкі у него ёсць. Вот. Это добра, кепска, ну, неважно, но и таму казаць, что вот расейцы нам привезут, як бы, так сказать, там забарону, нет, это беларуская. Але І, дарэчы, не абавязкова як бы России, вот самой России. Это так і трэба. Ну, як бы адбываецца гэта, я думаю, у значнай ступені ці па як бы жаданні самім бегчы, так сказать, наперадзе цягніка, показывать России, что вот мы за вас не воюем, но у нас же, глядите, мы тут все вычищаем такое варожае. Вот. Магчыма, такая мотивация и внутри краіны яна такая же, когда вот это палітычнае супрацьстаянне склейвае мову з палітычнай пазіцыяй. То есть вот беларуская мова роўна апазіцыі Лукашэнку, а мы апазіцыю з Лукашэнку нішчым і таму будем лішыць мову. Ну, такая логика, конечно. Але Так, заўсёды, ну, зразумела ваша пазіцыя, і это цікава, але заўсёды колькасць, яна пераходзіць у якасць, не? Вось, Ну, не напрыклад, пераходзіць, не ну як пераходзіць. Не? Ну, глядзіце, ну, бакальчык піўка ніхто нікому не забараняе там, ці, як ірландцы кажуць, шкляначка віскі на ноч нікога яшчэ не забівала. Але калі ты садзіш бутыльку 0,7, то можаш ужо і з жыццём развітвацца. Так вось, тое самае я хачу вас запытаць пра колькасць расіян, якія могуць прыехаць у Беларусь. Колькі Беларусь можа зараз асіміліраваць, колькі можа прыняць, каб не страціць сябе? 100 тысяч, 200 тысяч, 300, мільён? Вось, калі ласка, калі мы пра гэта паразважаем. Ну, я думаю, что за некалькі гадоў так, ну, 1300 яна бы лёгка совершенно спокойно могла бы. Вы маеце рацыю, что як бы размер мае значение, як ты казаў. Калі прыязджае велізарная колькасць нават блізкіх людзей, ну, как бы вот, культурна і гэтак далей, это стварае напружанне. І вот прыклад перад у нас вачыма, скажем, там, украінцы в Польше. Палякі вельмі шчыра іх прымалі, вельмі шчыра з-за іх как бы супольнай пазіцыі адносна вайны, абсолютно адмоўнай на карысць Украіны, і другое, за кошт, ну, культурнай блізкасці. Умоўна кажучы, калі б в Польшу паспрабавалі прыехаць столькі же сірійцаў, колькі прыехала украінцаў, ну, я думаю, что Польша бы восстала. Іншая Вот. Когда приехало столько украинцев, як бы она не восстала. Але их так шмат, что это уже пачынае выклікаць іскрэнне. І в этом сэнсе там скандалы наконт УПА, там іншыя моманты, ну, это насамрэч триггеры, але працэс пачаўся ўжо некалькі гадоў таму. Это уже следства хутчэй, чым Я не скажу, что, ну, мне здаецца, на пытаннях ўжо вот эта лінія, як бы, ці добра вы ставіце, ці кепска, она пайшла вниз. Вот. Але ведаеце, вот калі мы вернемся да Беларусі, то тут трэба прыгадаць такія апытанні, якія даўным-давно робяцца ўжо, так сказать, там, з нулевых гадоў у Беларусі пра так званую сацыяльную дыстанцыю. Это задаецца список розных нацыянальнасцяў, этнасаў, там, беларусы, русские, габрэі, палякі. І задаецца пытанне: вот этих людей вы были бы готовы принять, як родню, там, зять, невестка, як суседа по дому, як калегу, як жыхара вашего города, як вы жыхара вашай краіны, як такога, каго увогуле нельга пускаць? Вот нельга. Это класічная сацыялагічная шкала, она ўпершыню у Штатах ужывалася для апытання, ну вот, ужывалася ў Беларусі. На першым месцы заўсёды во всех апытаннях русские, самые близкие. Самые близкие, 50% готовы принять, больш, здаецца, за 50% готовы як зятя, там, невестку, все астатнія далей. Украинцы, поляки близкие да расейцаў, но все роўна ніжэй. Ну, это сведчыць про тое, что вы распавядалі вот этыя эпізоды, этыя как бы выказванне меркавання, что кто-то абураецца, кто-то там кажа, что кто там машину подпаліў там і гэтак далей. Ну. Но калі браць про стаўленне массы, то стаўленне массы вот такое. То есть стаўленне массы в принципе спрыяльнае. Ну, дарэчы, Зараз будзем спрачацца, спадар Юрый, прабачце. Калі ласка, давайте Чаму ў спрачацца. такім выпадку наши беларусы не радыя рускім? Вось у нас сёння была Ну. пытанка, амаль 400 галасоў. Ну, глядзі. Это все ж таки наши беларусы. Ну и что? Да, это таксама беларусы. Была такая пытанка. Беларус — стареющая нация, чтобы не повышать возраст выхода на пенсию, нужны мигранты. Кого взять? Четыре варианта было адказу. Самый популярный, 44%. Никаких мигрантов, пенсии отменяем. Яны готовы, наши Это при том, что пытанкі, ад пенсіі адмовіцца, нават каб При не тым, было што большасць расіян. жа пенсіянеры. На другім месте украинцы, даже если это ЛНР, ДНР, 32%, толькі третье место кого-то из Азии или Африки, норм, 14%, и только 10% за вариант Але расейцев. Нават сярод нашай аўдыторыі 10. Слухайте, ну нават ад пенсіі адмаўляюцца. Не, ці гэта не ўсе беларусы, гэта вось толькі наши беларусы такі. Ну, ведаеце, я бы сказаў так, что зразумела, вайна абвастрыла, скажем так, многія ацэнкі, многія адносіны. І в этом сэнсе у свядомасці часткі беларусаў, ну, в пэўным сэнсе вайна, стаўленне да вайны склейваецца са стаўленнем да расейцаў. И в этом сэнсе вот в этих отказах, что не трэба нам расейцы, не пускать их до нас, вот, это, ну, как бы иносказание того, что расейцы — это война, расейцы — это как бы агенты войны, это вот как бы передовой отряд, они до нас придут. Вот. И я думаю, что, ну да, многие, ну, сказать, что это там 5%, 10%, мне цяжка сказать, значная частка так. Я думаю, что многие из этих людей, скажем, до 22 года отказали бы иначе. А зараз они отказывают так, тому что есть война, и они на ее так реагуюць. Вот. Але з іншага боку, я кажу, что ну, ёсць і как бы старыя пытанні, і больш свежыя ўжо пасля вайны, калі людзям задавалася пытанне, значит, як вы ставіцеся да вайны, па-першае, а па-другое, да Расіі, да Украіны. Да вайны Расею, здаецца, каля 20% падтрымлівала в вайне, а стаўленне да Расіі дзве траціны станоўча, а да Украіны таксама прыкладна дзве траціны станоўча. Як так? Так вы ж супраць вайны, ну і вы ставіцеся добра да Расіі, да, а чым праблема? Ну, умоўна кажучы, это мой сябра, но он кепска зрабіў, но он застаўся маім сябрам. Так что, в принципе, как бы логично это патлумачыць можно. И вот при такім узроўні як бы стаўлення, при такой структуры стаўлення, ну да, будут люди, якія скажут, что нас это абурае, мы этого не хочем, нас это раздражняе. Ну, справа ў тым, что, как бы, ведаеце, негатыўная эмоция, она больш моцная. И в этом сэнсе писать в социальных сетках нават лукашистам там, что ой, расейцы, калі ласка, братки, приезжайте до нас, вас вельмі чакаем. Ну, але, ведаеце, вот нават мне здаецца, пацверджанне, ну, частковае того, вот, про что я казаў, про эти вот социальные дыстанцыі, наколькі я разумею, у вас в апытанні менш людзей супраць прыезду расейцаў, чым супраць, скажем так, людзей з Цэнтральнай Азіі, там, з Пакістана. Ну, россияне самые вось, Нежелательные. Не нежаданные, самые- пожаданные. Самые непажаданыя, ну окей, Нават окей, на хотя Азии ці Африки. Тады может быть, тут справа все-таки в вашей аудитории, потому что я Аудитория. кажу, Лепш. и все апытанні показывают, что беларусы не такие толерантные. Абсолютно. И там такая шкала, в принципе, вельмі выразная. От русских, которые самые близкие, до арабов и черноскурых, с которыми вот как бы великая дистанция. В этом сэнсе цікавая, дарэчы, рэакцыя, мне было, можа, цяжка ўзважыць, але мне здаецца, что на узбеков, которых Лукашенко как бы сватал, больше спокойная реакция, чем на пакистанцев. Все-таки былые советские, российскую мову ведаюць, ну, как-то бліжэй. А тыя — это ўвогуле просто марсиане, это космос, с космосу. Вот. А это как бы все-таки не такие далекие. Хотя пакуль ніякіх мільёнаў ці сотен тысяч ні узбекаў, ні пакістанцаў, ні русских, дарэчы. Як вы лічыце, ці пасля ўсяго таго, што з намі адбылося, я маю на ўвазе з беларусамі, это міграцыя, это палітычны пераследы, это вайна і все такое. Ці перайшлі ўжо беларусы да той кропкі, калі вось, напрыклад, нам заўтра, як на пачатку 90-х, Божа дае магчымасць галасаваць на сумленных выбарах. Ці прыйшлі беларусы да той кропкі, калі яны ўжо могуць абраць? Нацыянальна арыентаванага кіраўніка дзяржавы? Ці ўсё ж такі, напрыклад, папуліст расеец, ён будзе мець перавагу? Як вам падаецца? Ну, ведаеце, папуліст рознае бывае. Напрыклад, такі умераны такі, няхай на расійскай мове, ён расійскамоўны палітык, але ён будзе, вось яго наратыў: не, ўсё ж такі мы будзем глядзець на захад, мы будзем адмяжоўвацца ад Расіі і так, да, расійскамоўны і так далее. Ось так яно і будзе, хутчэй за ўсё. Ці гатовыя ўжо, як мы прайшлі з вами ўжо колькі ўсё, ці гатовыя мы, беларусы, ўжо абраць такога палітыка, а не такога, як Лукашенко, прарасійскага папуліста? Ну, ведаеце, тут я бы не так адразу не скажаш, таму што як бы палітыкі мяняюцца, і той же Лукашенко. В 93 годзе Лукашенко адкрытым тэкстам в «Правде», дарэчы, я памятаю, артыкул у него был «Да возродится», дзе ён прямым тэкстам пісаў: «Трэба просто вернуть Советский Союз, верните нам Советский Союз». Праз некалькі месяцаў его абіраюць прэзідэнтам. Ну, верни, верни, дорогие, что тебе? А вот что-то перашкаджае, что-то замінае. Вот. И я не выключаю, что нават калі вот абяруць такого человека, як бы, ну, скажем так, не выразнага рускамірца, а ці нават рускамірца выразнага, як Лукашенко вот был, ну, кантэкст ён як бы цягне насамрэч в два бакі. З аднаго боку, тое, што сувязі з Расіяй вельмі шчыльныя і сувязі, часам сидящие в голове и в сердцах беларусаў многих. Вот. А з другога боку, іншы імпульс: ну мы ж не Россия. Ну, мы ж не хочем быть Россией, мы ж вот асобныя. И я не выключаю, что вот эти вот ваганні, они будуць і пасля Лукашэнкі, нават калі это будуць, ведаеце, там дэмакратычныя выбары, чалавек як бы нават зарыентаваны на Еўропу, ну, не выключана, что он будзе на пачатку то зарыентаваны, а потым, скажем, можа высветліцца, что как бы, а вот не вельмі атрымліваецца, асабліва что калі ўжо мы, так сказать, пра будучыню марым, то ну, шлях рэформаў — это заўсёды даліна слёз, як той казаў. І народу, ну, будзе цяжка, можа, не так, як 90, ну, цяжка. І таму як бы не выключана, я не выключаю, что для того, чтобы провести народ этой долиной слез, каких-то резких кроков на ўсход, на захад, ну, новы кіраўнік не будзе рабіць, для того чтобы яшчэ больш не раскартухаць такой даволі як бы такі хрупкі, уразлівы баланс у грамадстве. Ну, я кажу, мы ўжо зараз про такую абстракцыю говорим, что зараз тут рэпрэсіі, Лукашенко, мы з вами все ворагі, экстрэмісты, а мы говорим, якія будуць дылемы ў будучага кіраўніка, але яны будуць, вот справа. Так, цікава ж это таксама, ну. Не ведаеце, так что вот, ой, Лукашэнкі няма, прыйшоў там, не ведаю, прыйшла Тихановская, і все, і будзе вам шчасце. Будзе пачатак, я кажу, цяжкога шляху са складанымі гульнямі. Справа тым, что как бы частка грамадства, якая арыентуецца зараз на Лукашэнку, они нікуды не знікнуць, у них будуць узнікнуць свае прадстаўнікі, у них будзе как бы голос, они змогуць дамагацца того, чтобы, ну, прынамсі іх меркаванне было улічана, асабліва калі это будзе дэмакратыя, а калі не, то таксама. То сказать, что просто вот мы с вами приедем на белых конях, да, и продиктуем Беларусь. Нет, Давайте не я не зразумела, что это я хочу дакладніць наконт менавіта зараз было пытанне пра ўсіх беларусаў, так, але вось пра тых асіміліраваных расейцаў, якія прыехалі до нас, яны каго выберуць? Яны вось, як вы кажаце, мы не выключаем, і, можа, так і ёсць, і значная частка бяжыць ад гэтай віны расійскай, так, бяжыць у Беларусь. Ну, это Вось яны зараз война. Так, ну, Война. добра, вось закончылась усё. У нас такі падарунак ад нябёсаў. У нас ёсць выбары. Вось гэта асіміляваныя расейцы, каго яны абяруць? Рускамірца, папуліста? Ці ўсё ж такі, ну, Ніхто нас тут. Ну, я еще раз вам сказал, и я базуюсь на дадзеных, правда, старых апытанняў, но вот я памятаю, было апытанне 2006 году, ну, я разумею, 20 гадоў таму, ну, тым не менш, вот просто цікава. Тады якраз былі выбары прэзідэнцкія, і за апозіцыйных кандыдатаў, ну, в целом, сярод беларусаў было 10-25%, сярод расейцаў Беларусі 25%, сярод беларусаў за Лукашенко 50, сярод расейцаў Беларусі 40. То есть баланс не на карысць Лукашэнкі. Вот. Але блізкі, блізкі. І я думаю, что зараз тое самае будзе, вот калі, умоўно кажучы, заўтра будуць выборы. А я думаю, что, ведаеце, что кандыдат, умоўно кажучы, які выйдзе, что это вообще русская земля, вот, и нам надо к матушке России присоединиться, я думаю, что это zero. Это атрымае лічаныя адсоткі увогуле ад всех, ад расейцаў тым ліку. Это вот прямо так это не прокатит. Ну, Бондарев. Это может прокатить так, як в тым же 94 годзе прокатил Лукашенко. Ну, у Лукашенко, ведаеце, у Лукашенко таксама в его этих просоветских лозунгах тагачасных ужо выбарчай кампаніі свае адценні былі. Ён не казаў просто: «Мы пойдем в Россию». І калі вы памятаеце, тэст цікавы быў 2002 годзе, шмат хто забыў, калі Путин, ну, яшчэ так бы свежеспеченный президент, сказал Лукашенко: «Александр Григорьевич, да хопіць этой вот дуроты там, интеграция, давайте всей вашей Беларусью в нашу раздольную Российскую Федерацию». Вельмі цікавая была реакция беларуская тогда. Ніхто, за выключением літаральна парочки там палітыкаў, грамадскіх дзеячоў, ніхто не сказал: «Да, дзякую, Владимир Владимирович, идем». Нет. А вот так вот когда так пытанне, это дзіўная такая рэч, калі глядзіш з аднаго боку на беларусаў, ну да, они такие все пророссийские, это все пророссийские, ну, большасць пераважна. А когда вот так пытанне рубам: «Так вы хочете за Россию, в Россию? Кто за Россию?» Нікога. Вот это дзіўна. Вот это дзіўна, что нікога. Высветляецца, что нема каких-то моцных там, ведаеце, таких, ну, каких-то организаций, каких-то рухаў, каких-то. Вот, дарэчы, таксама цікавы паказнік, я думаю, вы тут со мной пагодзіцеся. Шмат у якіх этнасаў, нават калі якія значна менш за іх долю, скажем, за долю расейцаў Беларусі, ствараюцца свае супольнасці, ствараюцца свае зямляцтвы, ствараюцца свая іерархія, свая нават падпарадкаванне прадстаўніцтва сваіх інтарэсаў Беларусі, я маю на увазе. А ў расейцаў этого няма. У расейцаў няма сваіх клубаў, сваіх зямляцтваў, сваей вот этой спайки, свой и свой, это наша кровь, это. Ну, но да, удмурты там. Они растворяются абсолютно, так сказать. Там. И я думаю, что про многих своих коллег, я думаю, вы и вы, я не ведаю. Он расеец ці белорус. Не, я про коллегу ведаю. Ну, окей. Но я просто, ну, я хочу сказать, что вот расейцы не ствараюць вот этих вот как бы этнічных супольнасцяў внутри Беларуси. Это таксама паказнік того, что у них вот няма нейкай асобнай пазіцыі, которая бы была институционализованная в какую-то структуру. Хотя я готовы признать, что по пэўных пазіцыях, так сказать, таких вострых, ну, там, по мове, по стаўленню до России, у них будзе крышачку у бок, адпаведна, рускай мовы, России, там, войны расійскай, будзе нейкі схіл, но я не думаю, что вялікі.